Jadi kalau ndak sumbayang, baa tu ko? Kalau tidak sholat, Anda tidak terhubung dengan Allah. Hati-hati dunsanak, jan sakali-kali bapandapek awak susu aneh ka sarugo. Ini salah paham. Mungkin itu lo nan tahu kami baru tangko. Itu lo kami nan bisa tahu baru. Dengan sumbayang tu lo kami bisa mangecekan kami masuak sarugo tangko. Hari ini, Bapak Ibu, Muhammad Arif tibo di Malampah, ambo kecekan syariat, sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, semua itu hanya transpor. Transpor ko kendaraan kita untuk supaya kita terhubung dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sia nan lah tamaik manyabuik la ilaha 70.000 kali, tunjuak tangan. Sia nan lah tawajuah. Tu nan ado lai ko, nan tawajuah tu nan tuo-tuo aja ko. Bantuak nan ka mati ko nan tuo je bantuak, Pak. Kiro terjadi di Malampah ko nan mudo juo mati, nan gadih juo mati, nan bujang juo mati, sumando juo mati. Kenapo nan ikuik tawajuah nan tuo-tuo? Kenapo nan ikuik riadah nan tuo-tuo? Kenapo nan ikuik zikrullah? Kenapo nan suluak nan tuo-tuo sajo? Kan ado pemikiran yang sangat serius, Pak. Ah, tu, suluak-suluak tu bid'ah, Nabi ndak buek doh. Sia ngecek Nabi ndak suluak? Nabi 40 hari, 40 malam, Bapak Ibu, suluak di Gua Hira. Suluak artinyo bajalan pangana kapado Allah. Urang Naqsabandi hebat, Bapak Ibu. Suluak dibuek ka lambu. Masuak dalam kalambu 40 hari, 40 malam, ndak buliah kacirik jo ka sungai dalam kalambu tu, Pak. Salamo 40 hari tu ndak buliah tacirik dalam kulambu. Kalua buliah, ya. Iyo, buliah, kalau kalua buliah. Dalam kalambu jan. Kita di Pasaman Timur. Pasaman ko tarikek urang Naksaban. Naksabandiah. Maka salah satu dari aturan tarekat adalah suluak. Suluak artinya apa? Suluak artinya berjalan pangana kapado Allah. Caranya, masuak dalam kulambu, sabuik la ilaha illallah, ilangkan alam, nyatokan nan ado hanyo Allahu Akbar. Ulang baliak, Allahu Akbar. Jan sumbarang aja, Bapak Ibu. Kadang-kadang baru sumbayang jo bajamaah, bangunnyo alah ka masuak sarugo lo rancana, eh. Paja tele. Masuak sarugo kama, wak? Sumbayang barunyo lah ka masuak sarugo lo rancana, eh. Sementara kaum muslimin, ambo sampaikan di Malampah ko, ambo sampaikan di Pasaman Timur ko, bahwa solat tidak bisa berkuasa, ndak ado kekuasaan solat. Terus nah, tanyo cek Pak Tuangku, ya, apo nan ka mamasuakan awak ka sarugo, Tuangku? Sumbayang ndak masuak sarugo, puaso indak, zakat indak, haji indak, tarikaik indak, tasawuf indak, apo nan ka mamasuakan? Yang ka mamasuakan ka sarugo tu hanyo kudrat dan irodat la ilaha. Ambo tanyo cek, Bu, ado ndak nan bakuaso lain daripado Allah? Pikia-pikialah, ado ndak nan bakuaso salain dari Allah? Oi, ado nan bakuaso salain dari Allah? Awak iduik, sia maiduikan? Mati, sia mamatian? Kayo, sia mangayoan? Bansaik, sia mambansaikan? Gagah cako ambo ko, sia manggagahan? Ambo mah masuak gagah ambo ko. Kalau ambo caliak-caliak, eh, dalam anu, dalam YouTube, ini memang gagah kiro, eh. Apolagi urang Sikumbang gagah bana ambo nampak ni, eh. Sabab istri ambo urang Sikumbang, Bapak Ibu. Ado urang Sikumbang siko ndak? Bisan ayah ambo. Urang Piliang ado siko ndak? Bako ayah ambo. Urang Tanjuang ado siko ndak? Dunsanak ayah ambo. Kalau urang Koto ado siko ndak? Sapasukuan jo ambo. Kok manunjuak. Oke. Ko, urang Jambak bang ko. Urang Jambak kawan ayah ambo tu. Kiranya kita badunsanak. Bapak Ibu, ambo kantoan di siko ko, ambo sampaikan Pulang awak di masajik ko, yakini di hati anda bahwa yang berbuat hanya Allah. La fa'ilun illallah. Indak ado nan bapilia, indak ado nan bakarja, indak ado nan bisa ngapa-ngapain di dunia ini, kecuali hanyo la ilaha. Apo nan tasuo jadinyo lai, Mak, kalau awak jo Tuhan? Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Apo nan ka dicaliak, Bapak Ibu? Kalau kito pandang kapado piia Allah, Pak, ndak ado nan ka bangih wak dari dunia, Pak. Ko urang ahli tarekat, Pak. Ambo marasokan aroma itu, Bapak Ibu. Ambo masuak kamari. Ko urang tasawuf, Pak. Kalau kito caliak kapado kaji tasawuf, kito kaji tarikah, kito kaji sipaik Tuhan, mako bilo kito pandang alam ini, paniang kapalo deh. Pi bilo dipandang karajo Allah, ndak ado nan mambuek awak paniang doh, Bapak Ibu. Nampak urang kayo, kecek ati awak, rupo kayo, nan sabana kayo hanyo Allah. Nampak urang bansaik, rupo bansaik, nan mambansaikan hanyo Allah. Nampak urang cantik, rancak bana bantuak urang tu, bantuak setan bantuak e. Dek talampau rancak, bantuak setan bantuak e. Ah, ndak ado yang mambuek kito tercengang, ndak ado nan mambuek kito takjub, kecuali yang mambuek kito tercengang, yang mambuek kito takjub hanyo kebesaran Allah, hanyo kodrat Allah, hanyo perbuatan Allah. Ambo ndak manyangko doh, Pak, berkat kebersamaan dunsanak di siko. Ambo lah acok lalu siko, ka Medan ambo lalu siko, Bapak Ibu. Patang ko ambo ka Lubuak Sikapiang, lalu juo siko. Ambo ndak tahu doh Allah berencana basobok ambo juo siko. Kebetulan banyak lo urang koto siko, Bapak Ibu. Baru sanak ambo kecek mak datuak awak tadi, lai talok mangaji dek awak sakali satahun. Tuan yang terus balik. Oi, sakali sabulan lai talok. Oh, sabulan muai, Mak, satahun ndak muai, Mak. Yo, nanti kito buek lai di musajik Koto Dalam. Macam tadi tu? Kampung Dalam. Koto Dalam. Duo musajik siko ni. Siko ciek. Koto Dalam ciek. Macam lai, Mak? Kampuang Malayu ciek, tigonyo. Ado jo ciek lai. Ha, oke, Bapak Ibu. Kalau kito buek sakali sabulan tu, martuak, itu dapek tigo kalinyo, gila yo ji leh. Gila lah, tigo poso leh. Dapek awak duo kali surang tu, Pak. Kini kan lah Zulhijjah, lah Zulkaidah. Zulhijjah nanti ciek sarayo. Sudah Zulhijjah tu ko Muharram ciek, Sapa ciek, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab Isra Mi'raj. Lah, Sa'ban masih Isra Mi'raj. Lah, masuak Ramadan, kito tempo Ramadan juo yo, Bapak Ibu. Nah, kito kambali ka inti permasalahan kita. Ah, masalah kaji tadi ko. Kullu nafsin zaikatul. Lah baliak. Mati artinyo pulang kampuang. Kalau pulang kampuang ko biaso ambo sampaian di mano-mano, Bapak Ibu. Kalau urang Minang pulang kampuang ko bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kalau pulang dunsanak awak dari Medan, apo dibaok oleh-oleh, Bu? Salak. Kalau pulang dunsanak awak dari Pakanbaru, a dibaok e? Naneh. Kalau pulang dunsanak awak dari Padang, a dibaok e? Lingkuang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, awak baok? Lamang apo? Lamang dia berarti tikeh. Amal, oke, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Lamang ge dibaok itu. Amal maksudnya, oke. Lah, kaum muslimin yang ambo hormati. Lah jaleh di kito, Bapak Ibu, kito ka berpulang ka rahmatullah. Kini urang malampah, lun tahu bilo we mati lai, Pak. Maso awak ka mati, lai tahu awak? Lai. Awak ka mati sado lai, lai tahu awak? Lah baliak awak ka mati sado lai, lai picayo awak? Tapi bilo Kini ambo agiah tahu bae ko. Lodo nan kaji sajak iduik lai tu ko. Ambo agiah tahu kini bilo awak mati. Sia dulu? Iyo tu sia dulu. Sia dulu tu mati. Amak takuik mah, eh? Sia rancak, eh? Sia rancak, eh? Cubo diuji lo ko. Sungguahpun etong surang urang, Bapak Ibu, sadolah ambo etong, Bapak Ibu. Cubo caliak lo. Nan agak capek awak ngarati. Mamak, bara umua mak ni, Mak? Alah 50 ah. 50 bara? 53, 10 tahun lai mati awak. Kalau umua 65, kalau umua mamak ko 100, tingga 47 tahun lai. 47 tahun kito etong. Tahun, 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 46 dari 47, bara tingga lai? Ndak tamaik wasko ka SD ka tiro ndak? Masa 47 kurang 46 ndak tantu doh. Lah umua mamak kito ko sadolah 100. Lah dipakai 53, tingga 47. 47 tahun, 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 49, bara tingga lai? Paniang men awak. Ambo sakali lai kalau ndak manjawab, ambo baranti lai, Bapak Ibu. Ambo baranti lai. Lah, ambo ulang lai. Umua mamak ko tingga 47 tahun lai. Tahun, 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 49 dari 47, bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Tu cameh, Mak. Sahari samalam, ya? Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Ingek dunsanak, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang. Doso banyak, Allah ndak tantu, jahanam menunggu anda. Jan cubo urang mati, mati lo, Pak. Kini kan banyak beredar kabar, ndak manga-manga lah mati sajo. Sumbayang indak, poso indak, bazakaik indak, mangaji indak ado, mati, eh. Wee, mati dulu. Ambo juo heran, Mamak, mati apa ini? Sumbayang indak, puaso indak, mangaji tak ada, kok mati? Mati apa? Cubo agiah namo siko, Pak, amati namo. Urang nan indak ado sagalo alah tu, ye. Jan cubo, Pak. Jan coba-coba mati seperti ini. Bahaso kami di Pariaman itu, Pak, kapa barangkek kosong tu, Pak Haji. Ndak ado bao ciek alah doh. Solat tidak ada, puasa Ramadan juga tidak ada, berzakat juga tidak ada, bersedekah juga tidak mau, pai ka masjid tabligh akbar juga tidak ada. Tahu-tahu nyo nan mati dulu. Eh? Nyo ndak masalah surga lai ko rajo, masalah mati. Asiang je deh pulo. Asiang lo judul e deh. Baa jo ndak manyimak ko jo. Awak kan masalah mati, sumbayang deh. Batikeh miang ninyo. Ah, ambo bagarah apo tu? Lah, cuba kita lihat, Bapak Ibu. Kalau prosedurnyo kito meyakini bahwa kito akan mati, apa yang harus kita siapkan? من كان آخر كلام بكلمة لا إله إلا الله دخل الجنة. Bahasa Malampah e, barang siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah, masuk surga. Berarti Kalimah la ini miftahul jannah. Nak kunci surga tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah, ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu miftahul jannah. Tapi kiro-kiro dunsanak, baa lo bisa awak mati manyabuik la ilaha illallah, sadang iduik jo malah nyabuik la ilaha jo. Sadang iduik-iduik je. Apo? Ayo, bagaso aia. Bayo aia siko, ye. Iyolah, urang ko manyuruah lamo mangaji mah. Tambah aia angek bilo ka abih. Sangek tu aia bagaso. Bapak Ibu, mati manyabuik kalimah la ilaha illallah tu tidak mudah. Dalam 1000 maha surang nan bisanyo mangatokan la ilaha illallah. Siapa dia ko? Orang yang terlatih. Ah, ini nan riadah. Terlatih ko bahaso awak siko terbiasa. Urang apabilo terbiasa manyabuik la ilaha illallah, arti kato nyo latiah dirinyo dengan la ilaha illallah, insya Allah mati dengan kalimah la ilaha illallah. Tapi kalau ndak biaso doh, Pak, ndak biaso diri manyabuik la ilaha illallah, atau ndak pandai, ado lo, Pak, urang ko nan pandai manyabuik la ilaha illallah, tapi ndak tantu nan disabuik tu, manyabuik la ilaha illallah, dareh lo pado awak lai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Caliak e ka samba je, la ilaha. Nyo mandoa di rumah urang kamatian, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gulai ayam dakek ustaz je, la ilaha illallah. Dareh lo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Caliak e ka gulai ayam je. Ndak barasia lah tu. Banyak tu, Pak, urang nan pandai manyabuik la ilaha illallah, Pak, tapi nyo ndak tahu apo nan disabuik. Iko akibaik ndak mangaji tasawuf. Iko akibat tidak bertarekat. Iko akibat ndak mangaji. Itu mako ndak tantu manyabuik la ilaha illallah lai we pandai. Tapi ko kenapa? Wakatu sagantak dagang ka pulang, salangguik tabu di maliang, nyo ka berpulang ka rahmatullah, ndak la ilaha illallah tu dibaco dek mangko. Ada apa? Karano nyo mambaco la ilaha illallah waktu iduik, hanyo sabagai topeng, dan inyo ndak mangarati apo nan disabuik. Pernah ambo contohan, Bapak Ibu, di YouTube mungkin pernah sabuik dek awak. Ado sutaik, Bapak Ibu. Sutaik ko dibalie beo sikua, Buya. Buruang beo tantu dek awak? Buruang ndak tantu dek awak, buruang. Dibali dek sutaik ko buruang beo sikua. Diaja beo ko manyabuik kalimah la ilaha illallah. Namo e je beo, diaja la ilaha illallah. 3 hari, la ilaha illallah, kato beo. 10 hari, la ilaha illallah. Tibo tamu, "Assalamualaikum." A kecek beo, "La ilaha illallah." Iyo, la ilaha baco. Gak dareh oto lalu saketek, "La ilaha illallah." Areh durian, "La ilaha illallah." Sabana sanang bana ati sutaik. Baa sanang ati sutaik, karano buruang beo e ko lah diago dek si Joko 16 juta. Joko mago. Ko ndak Jokowi ko? Jokowi tu gaek di anu, di Jakarta. Pakai Solo tu. Ko Joko, Joko Biaman ko. Baa mangko maha harago beo ko? Karano beo tadi pandai manyabuik la ilaha. Tak lama kemudian, ustaz ndak bara ka sanang ka beo, kaum muslimin. Pagi-pagi diagiah beo makan di tangan. Malang indak dapek ditulak, mujua indak dapek diraiah. Ado kuciang di lakang sikua, Pak. Beo sadiang makan, kuciang tadi dibukak langkah ampek, Bapak Ibu. Diambuih, syup, tibo di lihia beo. Gebeo tadi dicangam dek kuciang, ah, kecek beo. Keo, keo, keo. Mati beo tadi. Sutaik tadi manangih. Tibo kawan Sutaik tu dari padang sawah. Caliak kawan nangih. Dek awang taik nangih. Iyo kawan itu bawang dek. Dek awang, a garang nan tajadi taik mako manangih bana. Baa nak ka manangih ambo pulo, beo ambo mati. Agak cek kawan, eleh dek awang taik, beo mati manangih ang. Urang bini mati tu manangih. Urang beo mati nangih lo ang. Ndak itu masalah do kawan. Beo ambo ko lah pandai manyabuik kalimah la ilaha illallah. Tu lah pandai manyabuik kalimah la ilaha illallah, mati baa ka manangih ang. Ndak masalah beo mati nan ambo tangih doh, kawan. Artinyo, sarancak tu la ilaha illallah di ang, apa la ilaha deh, tibo tamu la ilaha illallah juo dibaco eh. Gareh duriannyo mambaco la ilaha illallah juo. Tadanga di anjiang mangengkiang disabuik la ilaha illallah juo. Tapi nan ambo tangihan, sabarasiah tu kalimah la ilaha illallah eh, ka mati, baa kok keok dibaco eh. Bara banyak ai kini ko mah, bara banyak ai kini ko buya, urang nan pandai manyabuik la ilaha illallah, tapi ka mati mamakiak dan manggarau urang. Caliaklah. Pandai nyabuik la ilaha, apa la ilaha deh, tapi ka mati. Ha. Bakicuik. Lah diaja dek ulama, lah diaja dek ustad, la ilaha illallah. La ilaha illallah baco, Pak. La ilaha illallah. Aja awak aja. Baa dunsanak ambo sado, lah takantuak awak sado tu? Lah takantuak? Lai talok mangaji laki 10.30? Talok mangaji 10.30? Siap? Lanjut? Oke, Bapak. Ambo kalau lamo-lamo na jam bara lo ambo ka tibo di Pariaman. Oh, dunsanak banyak siko yo. Alhamdulillah rabbil alamin. Urang Koto banyak siko kiro e. Lai ndak baa lambek pulang dunsanak? Oh, lai ndak baa lambek pulang? Awak ampia sikonyo dah. Kalau ambo jauah 2 jam. Insyaallah beko kalau ka pulang ambo pacu jan kancang-kancang lai beko. Lah, kito siapkan kaji ko, Bang. Ambo ndak ingin doh urang Malampah ko mati saja tanpa membawa apa-apa. Mati sajo tanpa kalimah la ilaha illallah. Mati sajo tanpa kena dengan Allah. Putuih kaji baik-baik, putuih ilmu marasakan. Bu, a nan dibuek nan di lakang eh. Awak lai pernah mancaliak lilin? Oi, urang, lai pernah awak caliak lilin? Nyo kalau bamamak-mamak awak kan, nyo kalau sabuik urang baru tajago. Lilin tu kalau mati api e, sia tahu Bapak Ibu, kama api tu pai e? Malah tukiak, oh, tukiak aja yo. Tukiak aja. Mancis sama segala. Nampak iduik tu api tu ah? Iduik? Ha, kama pai e? Kemana perginya? Di siko baru tahu awak kedangkalan ilmu awak, Bapak Ibu. Api nampak dek awak, nampak api ko awak. Mati, ndak tahu awak kama pai dek awak. Nyawa awak, angok awak lai nampak dek awak. Mati, kama pai. Hati-hati dunsanak, jan cubo-cubo. Kito urang Islam mangaji harus balahia jo batin, Pak. Api nampak. Ah, ko api mah, Pak. Ah. Mai. Jadi kecek ilang tu, Pak, nyo pai ka tampek di mana dia? Kini awak juo ka mati, berangkat nyawa dari tubuh anda. Kemana dia hendak pergi? Duo tampek, Bapak Ibu. Nan partamo, tampek e adolah Aliyyin. Nan kaduo, tampek e Sijjin. Sia nan ka Aliyyin, sia nan ka Sijjin, nanti kito kaji, Bapak Ibu. Kini ambo maagiah kini ka awak metoda. Ambo ingin maagiah urang siko PR. Ambo ingin maagiah urang siko tugas. Jan sampai dunsanak yang hadir, awak lah ka berpulang ke rahmatullah, tapi awak ndak tahu hendak ke mana kita. Maaf dunsanak, kini kito lah di akhir zaman. Urang kini lah banyak mamiliah dunia pado akhiraik. Nan katoe dunia ko yo bana, kiroe terjadi dunia ini tidak yo bana. Dunia ko, Pak, samo jo fatamorgana. Fatamorgana ko kalau dalam paneh, Pak, dicaliak di aspal ko, Pak, jam 2, nampak seperti aia, Pak, di ujuang jalan. Sabananyo tibo situ aia ndak ado doh. Itulah yang dunia. Kecek awak kalau jadi urang kayo sanang. Lah kayo awak ndak ado sanang doh, Pak. Kato awak, kalau lah basuami awak sanang. Kiro lah basuami awak, Ibu, biasa-biasa saja. Kato awak dibuek rumah mewah, lah rancak rumah awak, kecek awak sanang. Lah sudah lo rumah mewah tu, Pak, biaso juo rasonyo, Pak. Dibali lo oto, oto rancak, oto mewah, Innova, Sprinter, sagalo macam, kecek awak, lah bali oto sanang, lah dapek oto, ndak lo doh, biaso-biaso juo rasonyo, Pak. Kato awak kok jadi anggota DPR sanang, lah jadi anggota DPR awak, ndak lo sanang doh, Pak, biaso juo rasonyo. Inilah dunia pada sebenarnya. Bantuaknyo bantuak iyo, nan sabanae tiada. Ambo ulang liak, bantuak e bantuak iyo bana, sabanae tiada. Sakali lai, dunia ini bantuaknyo bantuak iyo bana, sabanae tidak ada. Kana-kana tu, Bapak Ibu, sainggo awak ndak terlena. Beko nan tajadi, ilia barago, mudiak basenggan. Disangko galeh lai balabo, kiroe pokok bana nan tama. Kecek awak kok lai baruntuang, Pak, Bu, kiroe rugi. Salasai kaji ciek masalah mati tu ngko, dianggap selesai. Dianggap selesai, baru kito masuak kapado kaji kito nan kaduo. A kato Allah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang taguahlah kamu dengan aturan Allah. Wala tafarraqu, jangan bercerai-berai. Ko untuak persatuan kito, Bapak Ibu, ambo ingin di bulan depan kito labiah rami lai pado iko. Ambo ingin di bulan katigo kito labiah rami lagi. Amin ya rabbal. Wa'tasimu artinyo berpegang taguah, gigik dengan sariang. Kalau jo gigi depan digigik, Pak, tangga, Pak. Tapi kalau jo sariang digigik, barampek megang ndak tangga doh, Pak. Ini makna wa'tasimu. Tagok-tagok dengan agama Allah. Iko, Bapak Ibu, saketek jo tibo yo. Ah, batuka agamo e. Murah je tuka agamo e. Kadang lah diadu urang awak samo awak. Gara-gara bajangguik jo ndak bajangguik lah basasekan urang. Kecek inyiak Koto Tuo, Bapak Ibu, Ketua Satria Sumbar Riau. Urang kalau mangecekan urang sasek je karajonyo, tando paja sasek tu. Pak urang sentiang sarawa sasek, pak urang bajangguik sasek. Kalau manyasekan urang je, muncuang ko salah, ko bid'ah, bid'ah. Kalau bid'ah, bid'ah je taruih kaji, tu upaja tu nan bid'ah sabananyo. Mandoa urang kamatian bid'ah, Nabi indak mambuek. Malo do Nabi mandoa, Pak. Mandoa urang kamatian do Nabi doh. Urang di siko kalau maningga ado badoa, Pak? Ado manujuah hari? Ado manduo kali tujuah? Ado maampek puluah? Ado maratuih hari? Sama dengan saya. Ah, tibo paja tu, Mak, dikecekne bid'ah. Manujuah hari bid'ah, Nabi indak mambuek. Nyo nan ka diamalkan ko nan dibuek Nabi je. Alah ang basobok jo Nabi. Takana di den nan kecek tu, urang bilo sobok Nabi. Bara hadis, hadis ndak lo dapek dek kironyo. Ndak mambid'ahkan urang, mansasekkan urang. Di siko ambo sampaikan pado masyarakat Malampah Pasaman Timur, pastikan kito